Swrangsalo AD Nogorni Agriculture Research Center o hukbar tangbedini kaisa panda songchajakha. A salni panda o manjakha hukbar montri Ratan Lal Nath, hukbar tangbedini Director Sorodindu Das, Horticulture Department Director Doctor PB Jamatia no khobwi kubuni adongrok. A salni koklam panda o tangbedekni kwbangma samung bwtangrokno cherwi naikha. Hukbar tangbedekni kwbangma projects no twi kok salaikha borok. Aboni logi 2023 ni simi 24 bisio hasteni kaijak manwi khwnwirok 2024 ni simi 25 bisini bwswk sal jora thano abono twi kok salaikha borok. Bo teibo sakha, mai kaimao ha kotorni bisingo fifth o tongo Tripura haste. Hasteni per hectare thaio 32,459 kilo mai kaijagwi tongo. 2023 ni simi 24 bisi hasteo mai kaijakha 7,92,000 metric ton. 2024 ni simi 25 bisi hasteo 8,75,000 metric ton mai kaijaknai. Aboni logi hukbar montri teibo sakha, Sipaijala hangkor, Gumoti hangkor, Salchi hangkoro mai kainani target khlaimani sai kwbang kaikha. Khowai Dhalai tei Unakoti hangkoro bo kwbang kokno mai kaijagwi tongo. Saltang hangkor tei Salgra hangkoro kisa kom kaijagwi tongo. আপনারা জানেন, সিপাহীজলা, গোমতী, দক্ষিণ, এই তিনটা কিন্তু আমরা উদ্বৃত্ত, সারপ্লাস আছে, কি ভেজিটেবলসে, কি ধানে। এবং খোয়াই খুব কাছাকাছি রয়েছে, ধলাইও কাছাকাছি রয়েছে এবং ঊনকোটিও কাছাকাছি রয়েছে। আমরা পিছনে পড়ে আছি ওয়েস্ট এবং নর্থ। এই কাছাকাছি জায়গাগুলিকে আরও বেশি যাতে উৎপাদন বাড়ানো যায়, সেই জন্য ওটা আমরা গুরুত্ব দিয়েছি এবং কী কী করতে হবে সেটা আমরা আলোচনা করেছি। ধানের ক্ষেত্রে আপনারা জানেন যে ভারতবর্ষের মধ্যে আমরা ফিফথ পজিশন বর্তমানে। আমরা প্রতি হেক্টরে 3459 কেজি আমরা ধান উৎপাদন করি। আমাদের চারটা রাজ্যের পরেই আমাদের স্থান। এবং আমরা 23-24-এ ধান উৎপাদন করেছি 7,92,000 মেট্রিক টন এবং 24-25-এ আমাদের উৎপাদন হলো 8,75,000 মেট্রিক টন। হ্যাঁ, এরকমভাবে আমরা সবটা জায়গায় গুরুত্ব দিচ্ছি। এবং আপনারা জানেন যে সারের ক্ষেত্রে একটা জেনে রাখুন আপনি, আমি কৃষকদের সম্বন্ধে বলছি, ভারতবর্ষের কোনো রাজ্য সরকার, আপনারা গুগলে গিয়ে দেখবেন, ভারতবর্ষের কোনো রাজ্য সরকার সারের ক্ষেত্রে সাবসিডি দেয় না, কেন্দ্রীয় সরকার সাবসিডি দেয়, কেন্দ্রীয় সরকার। কিন্তু আমরা একমাত্র রাজ্য, আমরা ইউরিয়ার ক্ষেত্রে সাবসিডি দিচ্ছি, এসএসপির ক্ষেত্রে সাবসিডি দিচ্ছি, এমওপির ক্ষেত্রে সাবসিডি দিচ্ছি। আর কোনো ভারতবর্ষে কোনো সরকার কিন্তু সারের সাবসিডি দেয় না, এবং এটা আপনাদের জানার জন্য বললাম। A salo montri teibo sakha, watwi phai mai nosto wngjaknai rokno dal bidalni insurance company ni bisingtwi rang rwjagwi tongo. Aboni bagwi insurance company no bisio 8 crore rang rwjagwi tongo. Phiyaba hukbar khlainai rok bisio 7 crore rang ni simi no chubachu manwi tongo. O patimungo insurance company no rang riya karwi direct hukbar khlainai rokno rang rwna bagwi no nangkukmani yapri naharjakha. O yapri naharmao leaflets mana bagwi Montri Sabhani pandao kok tisakhanai. Bo teibo sakha, tabukni simi projects ni rang swbaiya karwi no tongwi manglak. Hasteo kwbangma hukbar market swnamjaknai hinwi sakha Montri Ratan Lal Nath. Bureau Report, Kokkhorang.